Ang masa Bwrwi hamjakma angbo 2 বছর পরে Bwrwi thangmalai Agartala Malayani pore Bwrwi thango phaio PUBG phaio thango phaio kai nongma tan machini 5 বছর relationship complete ungkha ang chakri khaidi insaso chakri to soje maya chakri khaidi insaso ge bano rangni bagai ja haiki kalangmani rangni bagai sanamte khibi kalangman ang abono tabu kok sanamo jongmani tab rangni bagai bui nijini hamjano phone yakarman mani bikona ang talemani ka rangni bagai Tabuni jora hamjagi kebano phatse nogotlana sikang 100 bar 1 jugi samuno khadi hnei kok salaimani a kokle kubunyo te hamjana sikang nijini yakumai basana serengdi jeng tangai abuti kok saka hanba khorso takuk jeno saka bo buri khorso hamjagi bisiba eba 5 বছর tongkha saka a jora nokni okra borok joto saimani chajala tongkha fiyaba tabuk hinkai buri alka chakri khani chala mano hnei pulani hamjama chalano bekar falto hnei breakup eba kagino rikha Bagwi Pwila ni chala tahu Pwila ni beka koso dukun angsa bini khani kok sai khanarga so secret latri channel party sor kangmana di joto buji manai and nungbo ni khani Kwbwi kok jono share khana musungke display ni Facebook or Instagram ati nukiman khana aboni link description rizak aingti chino share khlai manu note buni 5 বছর hamchlai tomani se buri tabu hinke chala chakir khaya bekar hani breakup khlai kak tomanu hinke nor ni hamsamale busuk bosor ungkha eba busuk guarantee tong a borobani nung future eba buskang salo ma ka jana hinai Sekang sinemung sanai jino tene story horne chala eba munani mung L deorma college student bini hamsama buri eba ex girlfriend ni mung B deorma women college of pori tongo golakati bukhakni Pwila sekang chlabai buri kaisa Whatsapp group ti Hinui number nai kok salakya abo 2017 ni kok khornoi tele hopung samung kok salaimang bisini eba 2 বছর complete ingkha a 2 বছর kesarana khorsate khorsana bukhamani hamslai tongkha chlabai buri abuni olo chla a burini agurtala bara nogroko thangurok tongikya mane agurtala bara nogo khornei malai hinmanita and buribo a chlani kami nogroko thangi chlani family buma bufa takuk bukuk jotobai malai kokrok kahamkena sai bere rok phakya buri abutikena khorni kha baksa hamslai tomani bisiba eba 5 বছর ungkha borni hamsama sal abagi chlani buma bufa takuk bukuk joto a buri beno kasine hini tabuk khawo chongle chajak tomani fiyaba o buri se tabuk hinkai yang chlano saknanya care khaya kare daily call waiting ungkini tongkha plus message khlake reply bo rilia ignore khlai tongkha tangi hinkai tabuni o jora ketal manki kesamno saknanya ungko himani a kokte kokrok norbo khanajak saimanu sem abu kahno buri tabu hinkai chakri khani chla mani rikha apni darti a pulani chlano saknanya daily ignore khlai chakri khaya bekar hani breakup eba yakarwi kalangka buri abongka takuk L deormani Kwbwi hamchama story amsu 5 বছর hamchale toma olo tabu hinke chakri khaya bekar hani yakarwi khibi kalangka buri Australian khane cheng abun sanamu sungo tabuni o jora hamchagna ni rok chengra phaltu kahase ungui thangsibu kaisa Kwbwi kok joto kahmi khnari Pwila hamchama jora hinke baksa borok sawo nini kahamte hamya jora ang logino tongnai lokirinai bui hamya tomung topano angle abuti phaltu borokya buibe ano compare takhadi ano mukumai bisas khladi ang thiasak nini loki nin ganana tongnai atike Kwrwi salemorok jeng nugo eba khnaino tongu fiyaba joto anitra baitolte munachong man kokle abose abuti misti motu kokte shrapsani bagise bahaki hinba o sungzaro nang jesupana pavitro kahamke tongi phunukti but jepro breakup eba kakna jora phayo apro hinke nini hamsa borok nono kaisa hamya saya sai phunugino breakup eba kakino kolangnai a jora nang mungsa buji man klak nono tangi yakarka nini tamsa etong nang mungsa sawi man klak abuno Kwbwi and nini partner eba bukhani borno o video share kana ta pode tini buni story khanaka olo sapni kapalo abuti jora sai birman phano kebasia but relationship ni most interesting blame kokangka Pwila jora jotono sawo angle bui kahai tomu hamya tonglak nang bani tongnai eba nang ano hamsaki rinai hamsaki hankai rigalak hani samani khanabu fiyaba pathik phasingo hankai tamu chla tamu buri baksa borok chen sangkeno thango eba a kokthek kokrono imang hakino kamawi pokino thangu note Kebano bukhabai hamchigi logiri maya ke buni nukungo bihia mukhang thepai salja salani bagi hamchik eba chamri tathani nogo hamsangma borok tilangi olo yakarjago hunai buibe sajake blaino joligo plus lachimu kotor manu so anitra baitolte munachong khananiati o munai chalani khukti bini khani kokbo bahage bini hamsa burbe thokok jaka eba bahage bini live rogno thungjaka khananiati kahamke ang masa Bwrwi hamjagai kok salai ka kisa kok salai bukhamal lamang 2 বছর complete ni angbo 2 বছর pore Bwrwi thangmalai Agartala Malayani pore Bwrwi thango phaio PUBG phaio thango phaio kai
nongma tan mo chini 5 bosor dilo sinchin complete ngka komali ngmani yagulo 2023 ni durga puja laikhang ka kai bawna kami kok salia mane ker khailia sang nangne kok khai kolkat khiru aku ta tepana am khabsing chong na ka je mo musa leng kha nai tepana kuna salia anga kai bawno aste aste rang chakri khaidi insa so ka chakri to soje maya chakri khaidi insa so yang saka kisa nasing de ang je job family na interview khaini chesta khai tongo na kisa nasing ni chaka ga amani yagulo ka bano breakup na pore ke sao chakri kri hai kri ne ke chala chakri kanang mang khane ang saimon ka tabu ke miya saimon ka chakri kanang tongo ne ke bano rang ni bagai hai ke kalang mani rang ni bagai sanam te kibi kalang man ang abono tabu ko khosana mo chong mani tab rang ni bagai bui ni jina hamjano khane yakarman mani bikong na ang tale mani ka rang ni bagai beri bor por tonga beri ni pumong ka bi debor ma angka sa pung kuna tan bi bai thamo bi debor ma bo BBMC college por tongo agoso bini college pai nai 5th semester ro eba 6th semester ro bini agoso college pai nai 6th semester ro boni 5th semester exam pai jak 6th semester ni admission nana tong ko bai bi debor ma angka sa pung kuna thalia hambai